kura KCTV esa marita nenkrebi monyoncho ekari yesodanya ko yakonyara mpasokano wepara alise kenyoro kya mukubo abwese yatunga ngene sa matangarenge yanyara bavuga tunga na wikase ekebane kenya gusira esabekiri tigatonyora amangeno yo minto nyamondo emondo kerebi ningotegerete kabisa iga nonda se kenyoro kya mukubombe ginkoranga ki ena maene ekari lyabaye gigoturunganeria chisota yabage gwikirana ase kebande kenya gusira sarekire gambe ginkonyorande oyo moiga babere igambe ginkorra yene kemane yabage gwikirana ali ase kebanda umugaka biore Ngandi kabisa marari. asa mali tanga kyokurukwa Amali tango kunya simu. igabuna ora ase kenyoro ki kya mukubo nga kiora beko batweresa igoro yo muboso kono yo gwegari chisota Omorari ambe yamunaso ko ngaliba ka. Ekali ye yacha egetunu yacha ekwanda ga abantu babajinda tere. Bono na yacha yetora ali se kebanda asenya gosira ali ngigoro noji chuba chiate kanororo. aiga naboroche kabisa abantu mpabe banganiga koba bagotama obugima bwabo mpabe bakoba chisota gusebirore Ingenya kwera nyaro mwakondeega Ngi bakoboria. Ngi bakoboria. tupate de torroka ne TV Ne TV. Mondo chabantu banko. Ngete bandorete. Gari ne TV. Tigambera. mugaka Kega tingo dichorra makar. mugaka Bolia maswali ai. nangu kuboni naki ngaki kwa bako korra egari ye chisota ge koba gigoturungana ngaki ora bako batweresa yanda mangi kubwatikana n'umugosokano Mbiamono aseli bageri. Tutalenderera bino tukurwa chipesi cyane ko sibodoirani. Mbiamono nche ninche. Bono bunanche narenge gale sekeboye. Nomete ngekeboye. Ekeboye ni gale suchi kobeko yo minto. Nabona igwo murio gete umurio uno bwo mushare. We kengieke. Kumbe egale ne linyaro tairi sigisi yoko nyaraka urondro bekire mega binde gosena ki bire bineiga roli egali yacha kurugure yete obe pikorogoro oko yo kuningi yani bigete speed running without limit kira edeni anurani bono ekero egali yacha abangi nambaro balenge seke banda iga abandi bagunze buna du yanya kamwe kamera bagunze ekero bariga liri agurega nabaro bagunze nyagosira makoboka ngote ichuchuba imoki omako imuki chichuba abangi nambare naraba imoki obuchuba bachikobekera omututu abangi na una engete nkwanyu ya soda egechunchuke kabwate ngoko bolinde abangi nabo balingeriko ngakiba obe noroche omongi na narali omongi na narali obo sinabwate obo siboro yesabe kobo segeterime gango penyoro omongi no yo moga igabe gagotweresa yanda mange ayo omongi na mobosikano yo wewe kobegari sota ngakikwa bokorra singinto narra ensema ya chikoni kwalenge Ndia mono ega nabo yacha Nabo yacha dina wananyara. Ngonya kuyegege teri ngora iga Namanya kuminyaka wakaga wasacha giaba lakini njera yore grade grade 6 rende na wongo njena yore kemo iga lakini kedia kama na kweli obwatekana na mangana twanyora se kenyoreke kia mokubo twabere tokorora abangina bange mpaba konyori bire twaguchi guchakira maisa ngibara abeke ime ndokomanya aigana twanyora omugako yo mokorukwe kubamba nwarenge kore meke bure lakini nende kebure kunkiasi mekuri toke kubwatekana nganya gusira nabaga koimoka kakurunda ne chisoksi chiarenge monchorane ndokomanyereria tanyotonyori kiramboti chiza chia bene saa moja KCTV. Ikori bwo mebasokana na ndoiranire abu ase kenyoreke mokia mekubo nigo twanyara tokorore egekone tutanya korora pi abu egari ye chisota nigo yanyara kegoturumboka egeturumboko omweya igo yanyara kegoikasa matanga renge na gwetora ange no mobere onyagosira esarekeire abu abantu barengo abangi omuganda omonene nigo unyara gokominyokani nagoika ase chisote chio abu nyagosira niganyara gakuboka nagotacha chichuba ne chisogisi chiria begete erio kwenyorera echiaye
abantu balengasa amatanga iyo nigo babwata yabakonya gokwana tata gake narenge sekeboye nabuga ngutindika tuli nyagusira Tatebi yangu. ama ko muna parakaga kupung ai na nastuka twata makuru sekeboye twatiga chuma tugwika twanyona nyagusira oboki egekone wana ntwabe kali toke tuche tuli lakini yari tali kurali kuna Kubwatikana nayo. ainde abangina baira chisota bachikunya jaina nabo ata abangina bali banda ya chisota Twere sango. rĩrĩa kĩgate ũyũ na matako iwatigaiwe gĩkanda so ũtakibwa bũng'ao